Майы кӕронмӕ ӕххӕстгӕнӕн органты хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ дӕлбар цы куыстуӕттӕ ис, уыдоны хъӕуы сӕ хӕстӕ бафидын, ӕрдзон газ, дон ӕмӕ электрон тыхӕй кӕй пайда кӕнынц, уымӕн. Уый тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Премьер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы хъуыддагыл бӕстонӕй бакусын хъӕуы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕмӕ егъау дзӕбӕхгӕнӕн куыстуӕтты. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз министрадтӕм ӕмӕ комитетты разамонджытӕм фӕсидтис. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ӕмбырды цы фарстатӕ фӕнысан кодта, уыдоныл бӕстонӕй бакусын. Министрты ӕмӕ хицауады уӕнгты хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, культурӕ, ахуырад ӕмӕ спорты ног объектты сӕрмагонд гӕххӕттыты цӕттӕдзинадмӕ, цӕмӕй сӕ 2020 азы федералон программӕмӕ бахӕссой. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтой республикӕйы национ проектты райрӕзтыл. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сыл кусынц. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы экономикон райрӕзты министрӕн бабар кодта, цӕмӕй национ проектты фарстаты фӕдыл сараза ӕмбырд.